Halo semua pelajar, salam sejahtera kepada semua pelajar. Cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang sehat. Sentiasa jaga kesehatannya sebab COVID-19 ini semakin meningkat. Kita teruskan dengan bab 6 dengan subtopik kita ialah sokongan pertumbuhan dan kestabilan dalam tumbuhan. Di akhir pembelajaran ini, murid boleh menerangkan sistem sokongan tumbuhan daratan dan akuatik, menentukan usia tumbuhan berkayu, dan menghubung kait sistem sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Ini adalah hasil pembelajaran. Bagaimana tumbuhan boleh berdiri tegak? Coba pelajar-pelajar semua pikirkan kenapa tumbuhan ini boleh berdiri tegak. Kenapa tumbuhan boleh berdiri tegak? Ialah dia mempunyai tumbuhan ini mempunyai sokongan utama, yaitu batang dan akar. Batang dan akar ini adalah yang membuat tumbuhan itu boleh berdiri tegak. Kita lihat batang. Batang tumbuhan menyokong berat batang itu sendiri, berat daun dan bunga serta buah. Kita lihat akar pula memberi sokongan untuk tumbuhan mencengkam tanah. Ini adalah bagaimana tumbuhan boleh berdiri dengan tegak. Kita slide yang seterusnya. Tumbuhan darat. Tumbuhan darat kita boleh bahagikan kepada dua, yaitu tumbuhan berkayu dan tumbuhan herba, yaitu tidak berkayu. Kita lihat bagi tumbuhan berkayu. Kita lihat tumbuhan berkayu, dia punya ciri-ciri apa? Kita lihat yang di sini, yang pertama. Kebiasaannya bersize besar dan tinggi. Sistem sokongan tumbuhan seperti ini adalah tisu. Tisu berkayu. Tisu berkayu adalah sistem utama sokongan tumbuhan. Sebab tisu berkayu ini adalah keras, kuat, dan tegar. Tumbuhan berkayu mempunyai batang yang kuat yang mengandungi tisu lignin. Tisu lignin ini ialah bahan kompleks yang keras dan tegar. Kita lihat apa maksud bagi tisu lignin. Tisu lignin ini memberi kekerasan kepada batang serta sokongan kepada tumbuhan supaya sentiasa tegak ke atas. Ini merupakan contoh sokongan tambahan tumbuhan berkayu. Kita lihat di sini gambar yang pertama ini adalah akar banir. Gambar yang seterusnya adalah akar sokong. Kita lihat nih, banyak akar di sini. Dan akar jangkang. Ini adalah akar jangkang, biasanya terdapat di kawasan yang berpayah. Kita lihat untuk tumbuhan herba. Tumbuhan herba ini yang tidak berkayu. Kita lihat dia punya ciri-ciri. Tumbuhan tidak berkayu bergantung pada air yang tersimpan dalam sel batang sebagai sokongan. Kita lihat di sini, bergantung kepada air dan tersimpan di dalam sel batang sebagai sokongan. Ini adalah sistem sokongan bagi tumbuhan herba. Air mengenakan tekanan pada dinding sel untuk memberi kesegahan kepada sel tumbuhan. Kesegahan sel akan memberikan sokongan kepada batang tumbuhan tersebut agar batang tumbuhan kuat, tidak layu, tegar, dan tumbuhan tegak ke atas. Batang tumbuhan tidak berkayu lebih lembut
dan akan layu jika mengalami kekurangan air. Oke, ini adalah dia punya salah satu kelemahan dia lah, kalau tiada air, oke, dia akan menjadi layu. Oke, kita lihat pula contoh bagi tumbuhan herba nih. Oke, tumbuhan herba ialah sulur paut. Oke, kita lihat ini ada sulur paut dan akar cengkam. Oke, akar cengkam dia mencengkam di sini, dan batang berongga. Oke, batang berongga ini seperti kangkung. Nah, ini adalah kangkungnya. Oke, selain daripada tiga tumbuhan ini, aloe vera juga salah satu tumbuhan herba yang memerlukan air sebagai sokongan. Oke, sekarang kita lihat bagi tumbuhan akuatik. Oke, ianya terdiri daripada dua, yaitu yang pertama tumbuhan akuatik terapung dan tumbuhan akuatik tenggelam. Oke, kita lihat bagi ciri-ciri tumbuhan akuatik terapung. Oke, mendapat sokongan utama daripada daya apungan air. Oke, sokongan utama bagi tumbuhan akuatik terapung ini adalah daya apungan air. Oke, mempunyai batang dan daun yang mempunyai tisu erenkema. Oke, tisu erenkema ini terdiri daripada sel yang berdinding nipis dan membentuk ruang udara, yaitu membantu apungan di dalam tumbuhan akuatik. Oke, seterusnya tumbuhan ini mempunyai ciri-ciri daun yang lebar, kalis air, dan tidak mudah koyak. Oke, daunnya lebar, mengurangkan tekanan oleh air, lalu menyokong batangnya di dalam air. Oke, kita lihat bagi contoh tumbuhan akuatik terapung. Oke, ada dua gambar di sini. Yang pertama ialah keladi bunting dan teratai. Ini adalah bunga teratai. Oke. Oke, bagi tumbuhan akuatik tenggelam pula, biasanya kita boleh lihat, yang biasa kita lihat rumpai laut. Oke, kita lihat dulu ciri-ciri tumbuhan akuatik tenggelam. Oke, mempunyai ciri-ciri daun yang kecil, nipis, dan fleksibel, yang dapat mengurangkan rintangan terhadap aliran air. Oke, batang dan daun mengandungi kantung udara, oke, mewujudkan daya apungan yang membolehkan tumbuhan kekal tegak ke atas. Oke, ini adalah batang dan daun mengandungi kantung udara, oke, yang mewujudkan daya apungan dan tumbuhan ini kekal berdiri tegak ke atas. Untuk contoh tumbuhan akuatik tenggelam adalah seperti Kabomba spesies dan Hydrelia spesies. Oke, ini adalah dua contoh bagi tumbuhan akuatik tenggelam. Oke, sebelum kita mulai kepada topik yang seterusnya, yaitu menentukan usia tumbuhan berkayu dan menghubungkan kait sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Oke, sebentar tadi kita telah mempelajari tentang dua kategori, yaitu tumbuhan berkayu dan tumbuhan herba. Jadi aktiviti yang perlu pelajar buat adalah bina satu peta minda yang menunjukkan menunjukkan ciri-ciri dan contoh bagi setiap tumbuhan yang berkayu dan tidak berkayu, serta tumbuhan akuatik yang tenggelam dan yang terapung. Oke, itu adalah satu aktiviti pelajar dan sila buat di rumah. Oke.
Oke, seterusnya kita lanjut kepada topik yang seterusnya. Nah, ini adalah seperti yang telah kita belajar sebelum ini. Oke, seterusnya kita lihat kepada video ini, yaitu bagaimana kita mengira ataupun mengukur umur usia bagi suatu pokok. Oke, kita lihat video ini. Oke, kita lihat pokok yang ditebang ini. Oke, untuk satu lingkaran ini mewakili 1 tahun. Jadi untuk mengira umur bagi suatu pokok itu, kita kira lingkarannya 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan 7. Jadi umur bagi pokok ini adalah 7 tahun. Oke, kita sambung video ini. Oke, sekarang giliran Anda pula untuk mengetahui berapakah umur bagi pokok ini. Oke, coba Anda pikirkan dan coba Anda kira lingkaran yang ada pada pokok tersebut. Oke, jawaban Anda boleh komen dalam ruangan video ini. Oke, kita teruskan untuk slide yang seterusnya. Oke, seterusnya kita lihat video yang kedua ini, yaitu menggunakan gerudi khas bagi mengukur ataupun mengira usia bagi suatu pokok tanpa menebang pokok tersebut. Oke, kita lihat video ini. We've heard that age-old debate. If a tree falls in the woods and nobody's around to hear it, does it make a sound? We'll never know. But one thing we will know after today's segment is what the inside of a tree looks like and how the inside of that tree can tell you about how old it is and maybe even how to manage your land. I'm standing here with a little blue-colored tool that's called an increment borer that you too at home can get one of these guys. And what I want to do this month is show you how this tool can be used to extract something from a tree and tell you how old it is without even needing to cut it down. This little increment borer has got 3 parts, and before we go into
inserting this into a tree. I want to show you this little guy. This is called a spoon or a little extractor. Very important part of what we're going to be doing today. Also inside of this guy is a little auger. It's like a little drill bit that we are going to put into this tree. I'm going to use this fancy thing that is a very academic word called a handle that we're going to put this into, screw this into the tree, and take out what looks like a little core, a little dowel rod. And we're going to determine how old the tree is and some of the history behind it. So join me, let's go do that with a tree right now. So a lot of people don't know it, but my background is actually in forestry. So being able to be out in the woods today with you and show you how to use one of these things called an increment bore is so cool. And you can do this at home too. So I've put the auger, the little bit part, into the handle, very sophisticated term. And I've got my little extractor, my little spoon, which is basically just a long piece of metal that has a little trough in it. I'm going to use him in a second. I'm going to put this guy in at about 4.5 feet off the ground, which us foresters call diameter at breast height, DBH. I'm going to put this guy into the ground right here, and I'm going to start grinding it in. One turn Oke, kita lihat. at a time, and I'll put this right in my vest. You don't want to lose that little extractor there. Kind of the expensive part. Let's start doing this in here. One turn at a time. Oke, bagi guru di Hasni kita ada 3 part. Dia ada 3 bahagian, yaitu ini adalah dia punya gerudi yang akan masuk ke dalam kayu, dan ini adalah dia punya pemegang untuk kita pusing untuk memasukkan drill ini ke dalam pokok, dan yang ini adalah bahan untuk ekstrak. Oke, untuk kita ekstrak supaya kita boleh kira berapa umur bagi suatu pokok itu. Kita sambung video ini. And through the magic of TV, we're going to kind of speed this up a little bit. Really working my arms on this one. I'm going to start screwing this guy in like this. And I'm going to do this until I reach a certain point in the tree. And in fact, I'm going to use my little extractor, this little spoon thing that I put right here in my pocket. I'm going to use this to determine how deep in I need to go. So I'm going to kind of use this to measure and see whether I've hit the center or the pith of the tree yet. Got a little bit further to go. I'm going to screw a little bit more. Remember, righty-tighty, lefty-loosey. Put that guy in there. I want to get through the center, but not all the way through. And let's stop it right there. Now, I want to take this little guy right here, my little extractor, my little spoon, and I'm going to flip him over upside down. I'm going to put him into this little hole right here. Whoop. All the way up till it's flush. And then I'm going to turn it one turn the other way. Now that little trough is sitting up like a little basket, and I'm going to pull this out very slowly. And this is the magic part. Take a look, and I wish you were here to smell this. Take a look at how beautiful that little core is that comes out of the tree. And you can see right there is the center. That's the pith. And we go all the way out to the bark. Now in a second, I'm going to show you how do you read this and determine how old it is and what this little core can tell you about the history of your land. So let's go check that out now. So I can show you some things along this guy, and I've got my pencil here to point to it real up close. First of all, this is where that little tree started growing. This is the pith. This is where his life began, his or her life began. Right here, I'm going to go from right in the center and count out to the edge of this orangish piece and get to 1 year. And then I'm going to count out and go to here and get to 2, 3, 4, 5. And you can see as you go along, we've counted this ahead of time. It's about 30 years old. And the really cool thing about this is you'll see that there's a wider distance between some rings and a closer distance between others. And what that tells us is the wider the distance, the better the growing conditions for that tree. So that year was a really, really good year. The tighter the rings, the slower it grew. And maybe back then there was a drought. Maybe we needed to fertilize then or clear away some competition. So this really does tell us a tremendous story about your forest on your land. And it goes all the way out there to the bark. So that's a really, really cool thing. I'm going to encourage you to do this on. We've heard that age. We've heard that age.
Oke, kita sudah pun melihat video tentang cara mengukur usia tumbuhan kayu. Oke, seterusnya kita lihat slide ini. Ini adalah pokok yang ditentukan usia ditebang. Oke, pokok yang ditentukan usia ditebang. Ini sudah ditebang, jadi kita boleh lihat lingkaran pada kayu ini. Oke, pokok dipotong merentasi batang seperti dalam gambar raja. Oke, dia potong seperti inilah. Dan gelang yang terdapat di pokok dikira, dan satu gelang mewakili 1 tahun. Oke, Anda boleh kira berapa lingkaran yang ada pada pokok ini untuk menentukan usia tumbuhan kayu. Oke, ini adalah contoh seperti video yang kedua tadi. Oke, ini pokok tidak ditebang tetapi dikorek menggunakan gerudi khas. Oke, digerudi sehingga 75 mata gerudi masuk. Oke, mata gerudi dikeluarkan dan gelang pertumbuhan dikira. Oke, ini adalah dia punya bikin ekstrak kepada pokok ini. Oke, terlihat di sini ada lingkaran, dan di sanalah kita akan menentukan usia tumbuhan kayu seperti dalam video yang telah Cikgu tunjukkan pada Anda semua. Oke, usia tumbuhan berkayu. Oke, ini adalah gelang tahunan. Terlihat di sini, semasa tumbuhan berkayu membesar, sel xilem yang baru terbentuk. Oke, xilem yang mati akan menjadi keras. Oke, xilem yang mati akan menjadi keras maksudnya adalah yang ini di ujung sekali. Ini adalah dikenali xilem yang mati. Oke, ini menjadikan batang pokok kelihatan sebagai gelang pokok. Oke, gelang pokok dikenali sebagai gelang tahunan yang menentukan usia pokok. Maksudnya di sini adalah satu gelang tersebut mewakili 1 tahun. Oke. Oke, sekarang kita hubung kait antara sistem sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Oke. Tumbuhan dikatakan stabil apabila ia tidak mudah tumbang. Oke, dia terdapat sokongan seperti akar, batang yang sebelum ini kita telah belajarkan. Oke, seterusnya kestabilan tumbuhan dipengaruhi oleh pusat graviti dan keluasan tapak. Oke, kestabilan dipengaruhi oleh 2 benda, yaitu pusat graviti dan keluasan tapak. Oke, semakin rendah graviti semakin stabil. Oke, sistem sokongan tumbuhan daratan dan akuatik penting untuk memastikan ia tumbuh tegak ke atas dengan stabil. Oke, ini membolehkan tumbuhan menerima cahaya matahari yang mencukupi dan menyerap air dan mineral dari tanah bagi pertumbuhan yang baik. Oke, ini adalah hubung kait antara sistem sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Oke, ini adalah activity 1, yaitu mengkaji hubung kait antara sistem sokongan dengan kestabilan. Oke, ini adalah arahan yang pelajar-pelajar perlu buat. Oke, lengkapkan jadwal dengan mencari sistem sokongan yang membantu kestabilan bagi setiap jenis tumbuhan. Oke, tulis dalam buku latihan Anda dan hantar kepada Cikgu. Oke, contohnya seperti dalam jadwal ini. Oke, kita lihat kita ada jenis tumbuhan. Oke, jenis tumbuhan berkayu, tumbuhan herba, dan tumbuhan akuatik. Oke, sistem sokongan. Contohnya Cikgu bagi contoh, ada satu di sini ialah tisu berkayu, memberi sokongan dan kestabilan. So, pelajar-pelajar
cari sistem sokongan bagi setiap tumbuhan ini. Oke, sebelum kita mengakhiri kelas kita pada hari ini, kita ada 3 soalan kuis yang perlu semua pelajar menjawab. Soalan yang pertama ialah mengapakah tumbuhan memerlukan sokongan? Ada 3 marka. 1 gelang mewakili berapa tahun bagi usia tumbuhan pokok. 1 marka. Dan yang ketiga, nyatakan peralatan yang digunakan dalam menentukan usia tumbuhan pokok tanpa menebangnya dan terangkan cara menggunakannya. Pelajar-pelajar diminta untuk menjawab dalam buku latihan, dan soalan ini juga cikgu akan send ke dalam grup WhatsApp kita. Dan bagi memudahkan kamu menjawab, cikgu akan sediakan 1 Google Form untuk kamu isi jawaban. Dan bagi mereka yang capaian internet sangat lemah, cikgu sarankan untuk jawab dalam buku latihan. Cikgu harap semua pelajar buat tugasan yang telah cikgu berikan. Itu saja daripada cikgu. Terima kasih. Sampai jumpa di kelas yang seterusnya. Bye-bye.